أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дерриге марша догӀийла. Иншааллах, Делан пурбанца вай тахана вовшех лаьцна насихьат дийр ду-кх вай, иншааллах. Ӏукъбат ибн Ӏамир, Дела реза хуьлийла цунна, цо дийцинчу хьадисехь, цо боху, цхьана дийнахь пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, аравелира тхо маьждиган тхов кӀелахь хевшина Ӏаш долуш. Яъни иза маьждиган тхов аьлчи, суффа олу цунах Ӏарбойн маттахь, иза къен нах Ӏаш болу меттиг хилла-кх иза. Делан элчан, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, маьждиг кертахь. Уьш массо а маьӀӀера элча волчу, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, хӀижрат дина хьабаьхкина бусулба нах хилла, къен нах хилла уьш. ТӀаккха Ӏукъбат ибн Ӏамиро боху, тхо долчу элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, тхуна хьан тӀе а веана, цо элира боху: أيكم يحب أن يغدو كل يوم إلى بطحان أو إلى العقيق فيأتي منه بناقتين كوماوين في غير إثم ولا قطع رحم؟ Хьанна луур дара шуна хӀора дийнахь Бутхьан олуш йолу меттиг, я Ӏакъикъ олуш йолу меттига, и ши меттига, эмкалш юхкуш базар хуьттуш меттиг хилла иза, хӀора Ӏуьйранна цига а воьдуш, цигара тоьлла йолуш йолу ши эмкал, уьш а ялош юха цӀа ван хӀора дийнахь хьанна луур дара шуна, къа а доцуш я гергарло хадор доцуш? Хьадисан маьӀнех вай ойла йича, цу рагӀо кӀелахь болу къен нахана тӀе а веана бохуш ду шуна элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Яъни уьш массарал а чӀогӀа хьашт бу-кх дуьненан хӀумане, хӀунда аьлча къен бу уьш. Шаьш элира боху Ӏукъбат ибн Ӏамиро, Дела реза хуьлийла царна массарна а, хӀай Делан элча, тхуна массарна а дезарг дара-кх аьлла. قال, ткъа элчано элира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: أفلا يغدو أحدكم إلى المسجد فيعلم أو يقرأ آيتين من كتاب الله عز وجل خير له من ناقتين؟ ТӀаккха шух хӀора а, шух муьлхха а хӀора дийнахь, хӀора Ӏуьйранна маьждиге а воьдуш, оцу маьждигехь цо шена Ӏамийча я цо дешча АллахӀан жайни чуьра ши аят, иза гӀолехь хир дацара цунна шина эмкалал а, وثلاث خير له من ثلاث, кхо аят гӀолехь хир ма дара цунна кхаа эмкалал а, وأربع خير له من أربع ومن أعدادهن من الإبل. Диъ аят гӀолехь хир ма дара диъ эмкалал а, иштта ахь мелла а аяташ дешахь а, цунна дуьхьал нислучул а эмкалшал а гӀолехь хир ма дара и аяташ. ХӀара хьадис вай дийцар бахьана хӀун ду хьуна аьлча, вай хӀара хьагӀ дан дагадара а, тахана бусулбачу нахегахь Мухьаммад пайхамар умматан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна тӀехь лаьтташ долу хьолан тишаллал дагадеана хьагӀо лиънера суна окху хьадисах долуш дерг. ТӀаккха хӀара хьадис дагадеана, окху хьадисца хоттаделла Къуръан чуьра аят а, хӀунда аьлча Къуръан аят а элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Дала шега Къуръан делла, цунах тера дерг делла шега аьлла-кх. Къуръанах тера дерг Дала шега делла бохург элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат ду. И шиъ вовшех чӀагӀдеш ду. Масалан, Къуръан чохь АллахӀ Дала боху-кх сурат Юнус чохь, 58-гӀа, 59-гӀа аяташкахь: يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. ХӀай ийман диллина нах, قد جاءتكم موعظة, баккъала а шуьга хьехам ма кхаьчна шу Делигара, وشفاء لما في الصدور, некха чохь долу хӀуманна дарба а ма кхаьчна шуна. Накха чохь долчу хӀуманна дарба а ма кхаьчна шуна, яъни шу дегнашна дарба а ма кхаьчна шуьга. ЖахӀлаллах дарба ду и аьлла БагӀавис тафсирехь. شفاء لعمى القلوب, дегнийн бӀарзаллина дарба ду иза аьлла. وهدى, Делегара нийсо а ма еана шуьга, ورحمة للمؤمنين, ийман диллинчу нахана къинхетам ма кхаьчна шуьга. Рахьма, къинхетам оккхахь алар АллахӀан ниӀмат ду аьлла хьахийна. Цул тӀаьхьа догӀучу аятехь боху АллахӀ Дала: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون». Ахь ала ахь, Делан комаьршонца я цуьнан къинхетамца я хила болх бу хӀара алий. ХӀинца окху меттехь, окху аятехь Делан комаьршой, цуьнан къинхетамца хила ду хӀара аьлчи, цунна муфассирш, Къуръанан тафсир дина болу Ӏеламчу наха башха-башха маьӀнаш даьхна, Делан комаьршой, къинхетам бохуш долчунна. Масалан, Муджахидса, Къатадатса, Дела реза хуьлийла цаьршинна, فضل الله, АллахӀан комаьршо бохуш дерг иза ийман ду, цуьнан къинхетам бохуш дерг окху аятехь иза Къуръан ду, АллахӀ Дала окху меттехь дийцинарг аьлла. СаӀидул Худрис فضل الله القرآن ду аьлла, АллахӀан комаьршо кху Къуръан аятехь юьйцург иза ша Къуръан ду, ورحمته, цу Делан къинхетам а аьлла, хьахийнарг иза вай АллахӀ Дала цу Къуръан охӀлунах дар ду аьлла. Яъни Делан къинхетам, Дала вай цу Къуръан охӀлунах дар ду. Ибн Ӏумар, Дела реза хуьлийла цунна, цо кху аятан тафсир деш хенахь, АллахӀан комаьршонах кху аятехь лууш дерг дин ислам ду, дерриге а, цуьнан къинхетам бохуш дерг иза تزيينه في القلب, даг чохь и ислам дин хаза дар ду, даган синтеме а долуш, даган кхачам цунах бар ду аьлла. Ибн МаӀданса فضل الله ислам ду аьлла, ورحمته аьлчи, АллахӀан къинхетам аьлчи, АллахӀан суннаташ ду уьш. Иштта АллахӀан комаьршо ийманний, цуьнан къинхетам ялсамане а ю аьлла маьӀна даьккхина а ду цунна. Муха аьлчи, قل بفضل الله وبرحمته. Ахь ала ахьа, АллахӀан комаьршой я цуьнан къинхетам бу хӀара. Яъни, АллахӀигара вайн дарба дар, вай дегнашан дарба дар, жахӀалаллах вай хьалхадохуш, АллахӀигара нийсо яр, АллахӀа ийман диллинчу нахах къинхетам бар, и АллахӀан комаьршо я цуьнан къинхетам бу иза. فبذلك فليفرحوا, цу хӀуманах баккхий бен бойла ийман диллина нах. ليفرح المؤمنون أن جعلهم الله من أهله. АллахӀ Дала шаьш цу Къуръан охӀлунах бар бахьана долуш, баккхий бен бойла ийман диллина нах, хӀара аят дӀадерзош. هو خير مما يجمعون. И гӀолехь ду хьуна, яъни и Къуръан гӀолехь ду хьуна, дин исламехь хилар гӀолехь ду хьуна, ийман долуш стаг хилар гӀолехь ду хьуна, и шадолу маьӀнаш вай царна жамӀ дичи а, مما يجمعه الكفار من الأموال. Кху дуьненах вовшах детташ долу хӀуманал а. Яъни, кху дуьненахь адамо даиманна сатуьйсуш дерг, адам даиманна тӀаьхьадаьлла лелаш дерг хӀун ду, рицкъ ду. Цу рицкъан балхана адам шайн дегӀ хотта а деш, шайн дегӀ хӀаллак а деш, окху дуьненан хӀума лоху, цхьаболчара дин дӀатосий а лоху иза, цхьаболчара хьарам-хьанал ца къастош лоху иза, цхьаболчара Дела ву-вац, цхьа Ӏалашо а йоцуш я башхо а йоцуш лоху иза. Амма дерриге а адамма церан коьрта дерг, ас окху сайн гай чу хӀун кхачор яра техьа, со Ӏа муха Ӏийр вара техьа, ас тӀе хӀун духар дара техьа, со стенна тӀе хуур вара техьа. Дерриге а адамана гӀайгӀа эцу хӀумангахь хьийзаш ю, АллахӀ Дала къинхетам бина дегӀ доцучунах. ТӀаккха вай хьалха дийцина долу хьадис, эцу хьадисехь элчано, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, эцу къечу нахана тӀе а веана, шайн къен асхьабашна тӀе а веана, хӀора Ӏуьйренна БутӀхьан олуш йолу меттиг я Ӏакъикъ олуш йолу метте ваха а воьдуш, цигара тоьлла ши эмкал ялош цӀа вала хьанна луур дара шуна? Тахана, масалан, вайга и хаттар вай хӀоттийчи, хӀора Ӏуьйренна, масалан, цхьана машенаш юхкуш йолу туькана а воьдуш, хӀора Ӏуьйренна эцу туьканара тоьлла йолуш йолу ши машен ялош цӀа ван хьанна луур дара вайх? Элчан асхьабаш тхуна хӀоранненна а луур дара и хӀума аьлла-кх цара, вай а боху иза иштта. Вайх хӀоранна а луур дара иза, вайна цхьанна а новкъа хетар дацара иза. Амма элчан хьадис ду, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, Адам ваӀанна ца дезаш ши хӀума ду, и ши хӀума цунна гӀолехь доллушехь. Адам ваӀанна, Адам доьзалхочунна ца деза даьхни кӀезиг хилар. Делахь и даьхни кӀезиг хиларра кханалерчу къематдийнахь цунна хьесап дан атта а хир доллушехь. Адам ваӀанна ца деза валар, и валарра кху дуьненан питаналла а цунна гӀолехь доллушехь. Окху дуьненан хӀума, масалан, кху дуьненан хӀума хӀора Ӏуьйренна ваха а вахана, машен еш йолу заводе, цигара ши машен ялош, хьо хьавеача, и ши машен хьан кетӀахь лаьтташ а хилча, хӀора Ӏуьйренна хуьлуш болх бу хьуна иза, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь эмкалш ю юьйцуш вай тахана, машен царна дуста иза, эцу балхах Вайх хӀора а воккха вевийр хилча, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаккха масал далош, баккъала а хӀора Ӏуьйренна маьждиге а веана, цу маьждигехь ши Къуръан аят Ӏамадарра я и шиъ дешарра оцу шина эмкалалла а гӀолехь ма ду шуна аьлла. Вайна а дуй оцу кеппара. Тахана вай дала а делла, юха ден а делла, хӀара дуьне лаьтташ мел ду вай кху дуьнен чохь дахарх вайна цӀа легор цӀа хир долуш хӀума дац хӀора Ӏуьйренна ши машен вай кетӀа дӀахӀоттор. Амма и ши Къуръан аят дешаран тарлур ду вайна хӀоранна а. И ши Къуръан аят дешарца Ӏамалам ялур ю вайга, вайна хила а там бу хӀара хьадис дуьххьара ца хезаш. Я хӀара хезначул тӀаьхьа окхунна тидам ца баа там бу вай. Вайгахь долчу ийманан хьоле хьаьжжина. ХӀунда аьлча Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къинош дар хьал дуьйцушехь, ийман диллинчу стегай, мунепакъ стегай хьал муха хуьлу дуьйцучу хенахь, ийман диллина волчу стага шен къиношца цунна йолуш йолу юкъаметтига шена тӀекхета кечбелла цхьа берда болуш санна, оцу берда кӀелахь ша лаьтташ волуш санна, оццул кхераме хуьлу ийман диллинчу стеган хьал. Амма мунепакъ стеган шегара даьлла долу къа, шена мер хьалха луне чекхбаьлла болу мозанал башха цунна тидам ца бо цо аьлла. Вай ма-аллара, хӀара хьадис вайн дуьххьара ца хезаш хила там бу, хӀара Муслимс дийцина сахьихь долуш долу хьадис ду хӀара. Я хӀара хезначул тӀаьхьа окхунна тидам ца баа там бу вай. АллахӀ Дала кхунца Ӏамал яр лойла вайна. Амма Элчано, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, вайна хьагойтуш дерг, ши Къуръан аят хӀора Ӏуьйренна хьан кетӀа хьа а ялийна дӀахӀоттош йолу шина машенал гӀолехь ду хьуна. Исраилияташах вайл хьалха дӀадахана долчу Ӏилманашкахь, цу Ӏилманашкахь хьахийна ду, Сулайман-пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, цхьана дийнахь адамах, джиннах, олхазарах, акхарох а долуш долу дерриге шайн эскарца парад деш хилла боху Сулайман-пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна. Цо и парад ечу хенахь хӀора адам, акхаро ша ерг а Сулайман чествовать веш, и сийлахь веш дӀахӀоьттина, цецдаьлла, тамаш бина цунна эскарах хьоьжуш лаьтташ долуш, цхьа зинтик дижина Ӏаш хилла боху. Сулайман-пайхамарна, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, и ган а гина, цо аьлла боху цу зинтике: «Ша верг а хьо меттехь шега хьал-де хоьттуш шена дуьхьал ваьлла Ӏаш волчу меттехь хьо дижина Ӏаш ма ду», аьлла. Цхьа хаза гӀан гуш дара ша аьлла боху цу зинтико, гӀенах ша паччахь долуш. Ма вон самадаьккхира-кх ахь ша шен набарх, аьлча, Сулайман-пайхамар сама а даьлла, дӀа ма делахь паччахьалла аьлла-кх. Зинтико Сулайманиг хьайниг валарца дӀадер ду хьуна аьлла. Хьайниг валарца дӀадер ду хьуна. Иштта кхин а цхьана дийцарехь, Сулайман-пайхамар иштта и парад еш волуш, цхьана Делан лайно сатесна хилла боху, Дала Дауд-пайхамар кӀантана, Дауд кӀант Сулайманна делла дерг делла далар шена аьлла. И хезна волуш Сулайман-пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, баккъала а ийман диллина волчу стаго «СубхьаналлахӀи ва бихьамдихӀи» аьлла долу и Делан, и АллахӀана дина долуш долу и тасбихь, иза гӀолехь ду хьуна АллахӀ Дала Дауд кӀант Сулайманна деллачул а дерригел а. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала Дауд кӀант Сулайманна делларг хӀаллакьхилла дӀадер долуш ду, амма Делан лайно аьлла долу «СубхьаналлахӀи ва бихьамдихӀи» элчано, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, ма-дийццара, лаьттанай, стигланай юккъехь йолуш йолу меттиг дӀалоцур ю аьлла, «СубхьаналлахӀи ва бихьамдихӀи» бохуш долуш зикр ду. Иштта ду вай дин, шу дукха дахарш. Эцу кеппара ду вай дин. Эцу кеппара ахь дукха къахьега а ца дезаш, АллахӀ Дала, Ӏазза ва Джалла, хьуна яккхий йолуш лур йолуш дин ду хьан дин, хӀай Делан лай. Хьан кху динца йолуш йолу юкъаметтиг ледар хӀунда ю те? Хьан АллахӀца йолуш йолу юкъаметтиг ледар хӀунда ю те? ХӀунда ву хьо АллахӀех гена вуьйлуш, цунна тӀевахарца, цунна герга хиларца бен ма хьан синтем а, я кху дуьненахь долуш долу ирс а, я эхартахь дерг хьан хир ца хилча? «يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم». ХӀай адам, аьлла-кх АллахӀ Дала, хӀай адам, те ӀегӀийна хьо хьайн лераме волчу Делах? Хьайн лераме волчу Делах хьо Ӏеха а вина, хьо дӀахьовзийнарг дан хӀун ду, аьлла хаттар до-кх вайга АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала. Муьлхачу хӀуманна тӀаьхьадевлла лелаш ду вай? АллахӀ Дала иштта Суратул Лукъман чохь боху: «يا أيها الناس اتقوا ربكم». ХӀай нах, кхера шайн Делах. «واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا». Кхера а кхера кхана догӀур долчу дийнах, къематдийнах, яъни цу дийнахьа цхьанний дас шайн кӀант кӀелхьара воккхур воцуш, Я кӀант дена дан цхьа а гӀо а хир доцучу дийнах кхера. Цхьанна а дас шен кӀант кӀелхьара воккхур воцуш, я кӀанто шен дена сагатдийр доцучу дийнахь, цу дийнах кхера. Ӏузайр, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, Вахб ибн Мунаббахо дуьйцу Ӏузайрас аьллера аьлла, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, шен къомехь болуш болу бала я цуьнгахь йолуш йолу гӀайгӀа иза сов яьллачу хенахь, ша набар тар озийна, ша набарх дӀавижинчу хенахь, АллахӀ Деле хьаставелира ша шен набарх. И шен Деле ша хьаставелла а волуш, гӀенах малайк деара ша волчу аьлла цо. И малайк деанчу хенахь ша элира боху цуьнга: «Алахь шега», аьлла, «дикачу наха зулам дайшна шафаӀат далур дуй техьа? Я дайш шайн доьзалшна шафаӀат дийр дуй техьа къематдийнахь?» аьлла. Цу малайко элира шега аьлла Ӏузайро: «Баккъала къематде иза бекхам бо де ду иза. Бекхам бо де ду иза, АллахӀан паччахьалла гучудер долуш долу де а ду иза. Цу дийнахьа озабезамаш хир бац, къинхетаме волчу АллахӀан пурбанца бен цхьа а вист хир вац цу дийнахь. Дас шен доьзалхочун гӀо а доккхур дац, я доьзалхочо дега гӀо а доккхур дац, я цхьа а ваша шен вешан тӀе а хӀуттур вац, я лай шен элан тӀе а хӀуттур вац. Цхьанне а балхан бала кхочур бац. ХӀора а шегахь долчу хӀуманаха кхачам болуш хир ву». АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: «لكل امرئ يومئذ شأن يغنيه». ХӀора стаганна цу дийнахьа шегахь болчу баланах кхачам хир бу. ХӀораммо шен мохь гӀур бу, кхечун мохь гӀур а бац цу дийнахь. Окху аятанна тафсирехь далийна ду иза. Цундела АллахӀ Дала: «ХӀай нах, шайн Делах кхера, дас кӀантана цхьа а дика а дийр доцуш, я кӀанта дена дан гӀо-накъосталла хир доцучу дийнах. إن وعد الله حق, баккъала АллахӀ Дала шуна йина йолуш йолу чӀагӀо и бакъ ю шуна ша ерриге а. Шуна хаа а хууш, шу тешар кӀеззиг долуш долу хӀума. Вайна хаа а хууш, АллахӀ Дала мел йина йолуш йолу чӀагӀо бакъ юйла, вай дала дезаш дуй хаьа вайна. Вай даларо, вай Ӏожалло, вай маца лоцур ду хууш дац вай, иза хӀинца я, я саӀат даьлча, я кхана, я ламай хила тарлуш дуй хууш ду вай. Вай дала ма-деллахь, вай кешнаш чу дохка дезаш дуй хууш ду вай, вай багара мел даьлла долчу дашан вайгара жоп доьгӀур дуй хууш ду вай, вай дуьненан рицкъанах вайгара жоп доьгӀур дуй хууш ду вай, амма цунах тешаш дац-кх вай. И хаьа вайна, амма цунах тешаш дац вай. ХӀунда цунах вай тешаш далхьара, вай хьал тахана вайгахь дерг хир дацара. Вайна тӀаьхьа лаьтташ долу хьал а тахана вайгахь дерг а хир дацара. Вай цунах тешаш далхьара. «إن وعد الله حق», боху амма АллахӀ Дала. Баккъала АллахӀ Дала шуна йина йолуш йолу дерриге а чӀагӀо бакъ ю шуна. «فلا تغرنكم الحياة الدنيا». Шу Ӏехханий Ӏеха ма дойла окху дуьнено. «ولا يغرنكم بالله الغرور». АллахӀах дӀа а ма хьийзадойла шу Ӏехош долчу шайтӀано. Суратун-Ниса чохь АллахӀ Дала ма-аллара: «يعدهم ويمنيهم». Цу шайтӀано чӀагӀонаш йо царна. Масалан, хьо вехар ву хьуна, хьан хан еха а ю хьуна, хьан хьоле а хир ву хьуна. Царна сатийсам ло цо, «ويمنيهم», царна сатийсар ло цо. Амма АллахӀ Дала: «وما يعدهم الشيطان إلا غرورا». Харц долчунна царна бен шайтӀано цхьа а чӀагӀо еш а яц хьуна. Амма АллахӀ Дала йина йолуш йолу чӀагӀо бакъ ю. Сурату Али Ӏимран чохь АллахӀ Дала: «زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث», аьлла. ХӀара дуьне хаздина ша, нахана хӀара дуьне хаздина ша, зударшца а, доьзалшца а, кийланашкахь, вешашкахь уьйш долу, дешица а, детица а, тоьлла йолу, породистый йолуш йолу говрашца а, даьхнешца а, ялташца а. ХӀара дуьне хаздина ша. «ذلك متاع الحياة الدنيا». Кху дуьненах оьцур долу ирсе бен дан а дац и хӀетте а. «والله عنده حسن المآب». Амма АллахӀан гергахь хаза верзийла ю. Хаза верзийла АллахӀан гергахь ю. Цул тӀаьхьа догӀучу аятехь боху АллахӀа элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «قل», ахь дӀаала цаьрга, хӀай Мухьаммад, «أأنبئكم بخير من ذلكم؟» Эцу дерриге хӀуманал а гӀолехь дерг дийций ша шуна? Масалан, зударий а, доьзалш а, деший, детий а, породистый говраш а, даьхний а, ялташ а, и хӀинца вай хьалха хьадисехь йийцина йолуш йолу, тоьлла йолуш йолу ши эмкал ю, хӀора Ӏуьйранна хьан кетӀахь лаьттар йолуш йолу. Царал а гӀолехь дерг дийций ша шуна? ДӀаала цаьрга, хӀай Мухьаммад, ас билгалдаккхий шуна цул гӀолехь дерг? «للذين اتقوا», Делах кхоьруш болчарна. Делах кхерар хӀун ду? Дала де бохург дарра, цо ма де бохург Ӏаддитар ду. Далла муьтӀахь хилар ду. للذين اتقوا, Делах кхийринчарна, عند ربهم, шайн Далла гергахь, جنات تجري من تحتها الأنهار, шайн бухахь татолаш лелаш йолу ялсамане бешмаш, бошмаш хир ю хьуна царна. Уьш хилла ца Ӏаш, خالدين فيها, цу чохь даиманна а хир бу хьуна уьш. وأزواج مطهرة, цӀена болу хӀусамнаной хир бу хьуна царна цу чохь. ЦӀена болу хӀусамнаной, яъни зударшна хуьлуш долу цамгар, хӀора баттахь царна кал-кал йолуш йолу и цамгар, цунах цӀена хир бу хьуна уьш. Вон гӀиллакхашах цӀена хир бу хьуна уьш. Яъни ялсаманин мехкарий, хӀурул-Ӏийнаш бу-кх уьш. ЦӀена бу уьш аьлла, АллахӀ Дала билгалдаьккхина ду-кх. ورضوان من الله, Дела реза хилар хир ду хьуна царна. والله بصير بالعباد, АллахӀ Дела хууш ву хьуна шен лаьшах доллург. Шен лаьшах доллург ша долу хӀума хууш ву хьуна иза. АллахӀан лаьш, и муха, муьлхачу лаьшна хир йолуш ю и дерриге а хӀинца вай хьалхара аятехь дийцинарг. الذين يقولون, шаьш олуш хилла болу: ربنا, хӀай тхан Дела, إننا آمنا, баккъала а ийман диллина ду хьуна тхо. فاغفر لنا ذنوبنا, тхан къинош гечдехьа, وقنا عذاب النار, жоьжахатин балех хьалха а дахахьа тхо. الصابرين, собаре берш, والصادقين, бакълуьйш берш, والقانتين, АллахӀан муьтӀахь берш, والمنفقين, напха луш берш, сагӀана хӀума луш берш, والمستغفرين بالأسحار, Ӏуьйкъа хенан чохь АллахӀе гечдар шена доьхуш берш. Ӏуьйкъа хенашкахь АллахӀан шена гечдар доьхуш берш. Царна кху дуьненна АллахӀ Дала билгалдаьккхина долу хӀума лекхахь долчу аятехь АллахӀ Дала ма-аллара, зударий а, доьзал шай а, дети, деши, говраш шай, даьхни, ялта шай, царал гӀолехь долуш дерг лур ду ша. Ялсамане бошмаш, шайн чугӀулуне татолаш лелаш йолу, даимана цу чохь хир болу, цӀена хӀусамнаной хир бу царна, АллахӀ реза хилар хир ду царна. Делахь тахана вай хьал хӀора а ша-шега ладоьгӀча, цу Къуръанца долуш долу хьал муха ду хьанна санна? Вайшинна хьал муха ду Къуръанца? Вайшинна Къуръанца йолуш йолу юкъаметтиг муха ю? И элчано, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, шен хьадисехь, ша бакъ луьйш волуш, АллахӀ Дала бакъ ву аьлла волчу элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аша хӀора Ӏуьйранна деш, доьшуш долу я Ӏамош долу Къуръанах ши аят тоьлла йолу шина эмкалал гӀолехь ма ду шуна баьхна долчу хӀуманах ийман диллина вуй тахана вай шиъ? Цу хӀуманах тешаш вуй вай шиъ? Оцу Къуръанца долуш долу гергарло вайшинна хоьттина вуй вай шиъ? Нагахь санна, вай шиъ ай, вай дерриш шай, и элчано, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, вайн дийцина долчу хӀуманашах вай царах ийман диллина далахь, цунца вай дахар вай хоьттина далахьа, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, ас АллахӀ Делаца кхууза дуй бууш боху шуна, тахана вайгахь долуш долу хьал вайгахь хир дацара шуна. Тахана йолуш йолу сийсазло бусалбачу нахана, элчан умматана а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀекхачча а хир яцара шуна. Элчано, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, деха дийцина долчу хьадисехь, вайна массарна а дойуш долу, герга ду къаьмнаш шун гондахь, шун гондахь гуллуш болу нах санна шун гондахь гула а белла, барт а бина, шу хӀаллакдан. Тхо кӀеззиг хилар бахьана хир ду уьш, хир дац аьлла-кх элчано, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, цу дийнахь ваххьад йолу Ӏовраш юккъехь йолу нехашал дукха хир ду шу, эцу нехах болуш болу пайда а бен кхин хир а бац шух. Шу мостагӀий даг чуьра АллахӀ Дала шух кхерар дӀадаьккхина а хир ду, шу даг чу вахӀан тесна а хир ю. И вахӀан хӀун ю аьлла хаьттинчу хенахь, дуьне дезаррай, валарах кхерар ду аьлла. Тахана оха дуьненна тӀаьххьад бӀарзделла, цхьа а хӀума ган а ца гучу тӀедевлла вай, бусалба ду аьлла цӀе бен вайгахь кхин хӀумма дан а доцуш, бусалба стеган куц бен вайгахь кхин хӀумма дан а доцуш. ТӀухале ларъян хьовса вай, бусалбаллан тӀухале ларъян гӀерташ ду вай, чухале мухха а ялахьа а. ХӀунда аьлча и чухале нахана гуш яц, цундела и гуш йоцу дера, цунна кхин башха тергам беш дукха нах бан а бац. Шен чухале юй цунна. ХӀора а ша воцучу кхечунна гӀалаташца бала кхаьчна ву. ХӀора а ша воцучу кхин верг бехке хеташ ву. ХӀора а ша дика а хеташ, кхидӀа мел верг шел вон ледаргӀе деш ву. ТӀаьххьара Ӏали ибн Аби ТӀалиб, Дела реза хуьлийла цунна, цо аьлла йолуш йолу байташ аьлла дӀадерзор ду вай. النفس تبكي على الدنيا وقد علمت إن السلامة فيها ترك ما فيها. Оха дуьненна доьлху са, шена хаа а хуушехь, إن السلامة فيها ترك ما فيها. Цу дуьненах маьрша валар и дуьне Ӏаддитарца дуй шена хаа а хуушехь. ХӀунда вайн хӀоранна а хаа ма хаьа, хӀара дуьне Ӏаддитина волуш волу стаг декъала хир волуш вуй. И хӀетте а, оха дуьненна тӀаьхьа а девлла, шадолу хӀума дицдина лела вай. لا دار للمرء بعد الموت يسكنها. Къонахчунна цхьа а дахар хир ма дац хьуна, и веллачул тӀаьхьа, цо юха, цо кечдийр долуш шена, إلا التي كان قبل الموت بانيها. Нагахь санна ша валлалц хьалха, цо и шен эхартахь долуш долу дахар кеч ца динехь. فإن بناها بخير طاب مسكنها. Нагахь санна, цо дикачу хӀуманца шен эхартан дахар цо доьхнехь, طاب مسكنها, декъала хир ю хьуна, дика хир ю хьуна цуьнан хӀусам. وإن بناها بشر خاب بانيها. Нагахь санна, вочу хӀуманца цо шен эхартан хӀусам йоьхнехь, йоьхна дӀа а яьлла, дакъаза хир ю хьуна цунна иза. أين الملوك التي كانت مسلطنة؟ Мичахь бу паччахьаш, шаьш дола а деш, Ӏуналла дина болуш болу? حتى سقاها بكأس الموت ساقيها. Царах хӀораммо а валаран кад мала а ма мелла. أموالنا لذوي الميراث نجمعها. Вай хӀара гулдеш долу дуьне дерриге а вай даьхни, вайл тӀаьхьабуьсуш болу верасашна вовшах детташ ма ду вай. ودورنا لخراب الدهر نبنيها. Вай юхуш йолу гӀаланаш, вай духуш долу цӀенош замано хӀаллакдина дӀадогӀур долуш ма ду. كم من مدائن في الآفاق قد بنيت أمست خرابا ودنا الموت دانيها. Масане гӀаланаш ю окху лаьтта агӀонаш тӀехь дӀайоьхна хилла шаьш. Шаьш таханлерчу дийнахь йогӀа а йоьхна хӀаллак а хилла дӀа а евлла, валаро шайна тӀехь кхачам бина. لكل نفس وإن كانت على وجل من المنية آمال تقويها. ХӀора санна ша кхоьруш далахь а, сатийсамаш бу хьуна окху дуьненах, цу сатийсамаша ша чӀагӀ а деш. Яъни, хӀора нафсана, хӀора син, ша кхоьруш доллушехь, аьлла Ӏали ибн Аби ТӀалибс. Яъни, валарах кхоьруш ву, Делах кхоьруш ву, ша вала везий хууш ву, дерриге а хӀума тахана вайгахь долуш долу хьал ду-кх. Ӏали ибн Аби ТӀалиб, Дела реза хуьлийла цунна, цо байташкахь билгалдоккхуш дерг: لكل نفس وإن كانت على وجل من المنية آمال تقويها. Сатийсамашца ша-ша чӀагӀвеш ву хьуна хӀораммо а. فالمرء يبسطها والدهر يقبضها. Къонахчо и шайн сатийсамаш беха баржабо. Масалан, дӀа ойла ехьа, хьо ма ву, со а ма ву, 10 шо хьалха планаш хӀиттийна Ӏаш ма ву вай шиъ. Ма декъаза ду вай шинна хьал. Цундела ма ду вай АллахӀ Далла гена девлла шу Дала Ӏалашдарш. والله بالله تالله, АллахӀ Дала: يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. ШайтӀано чӀагӀонаш йо царна, цо сатийсамаш ло царна бохуш долу, оцу шайтӀан сатийсамаш лаьцна ма ду вай. Вайна хаа ма хаьа, вай кханенга ца довла а там буй, амма валлахӀи ма боху ас шуьга, АллахӀ Делаца дуй биъна, цунах тешаш ма дац вай. Вай тешаш далахьара, вай иштта хир ма дацара. Со а, хьо а, шу массо а. فالمرء يبسطها والدهر يقبضها. Къонахчо баржабо и шайн сатийсамаш. والدهر يقبضها. Кху дуьненан хено, шен Дала, АллахӀ Дала шен тоьхна йолчу хено дӀахедабо уьш, и сатийсамаш. والنفس تنشرها والموت يطويها. ДегӀо, нафсо сатийсамаш, цо баржа а бо, валаро цхьана дийнахь хьарчабо уьш. Ша вахьа а ваьхьна, каш чу дӀа а вуллу. ТӀаккха цу дийнахьа ша диннарг бен кхин дан а доцуш, шен ийман, шен ислам бен кхин хӀумма а шеца накъосталлин доцуш, хӀора а вуьсур волуш ву. Цундела вай весет ду, Дала Ӏалашдарш. Пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, баьхна долчу хӀуманега юхадерзар, цунах кхачам болуш ийман диллар, вай дегнаш цӀандеш хилар, вай даиманна а вай бахарх, хӀара дуьне окху ӀегӀо бахарха, хӀара дуьне гуттара а дӀа а тесна, АллахӀан деш долу Ӏибадат бен кхин цхьа а хӀума доцуш хила деза бохург дац шуна вай дуьйцург. И дийца йиш яц, и баха йиш яц хьекъал долуш волчу стаге, хӀунда аьлча вай даллалц оцу дуьнен чохь ца даьхча ца довлуш ду вай. Делахь а, кху дуьнене ледайта мегар дац, окху дуьнене дика Ӏамалш юхатеттайта мегар дац. Масалан, хьайн АллахӀан деш долчу Ӏибадатах юхаветти хьо цхьана хӀумано. Хилайла и фард, я суннат хилайла иза. Суннат бен дацара хӀара бохуш, ахь дуьтуш долу, ламазашна тӀаьхьа а, хьалха а долуш долу суннаташ дуй, нагахь санна дуьненан цхьана хӀумано хьо царах юхаветташ валахь, хьо дуьнено Ӏехийна вуй хаалахь, хӀай Адам воӀ. Хьо дуьнено Ӏеха а вина, хьо цкъа хеца елла бердах чухьаьдда йолуш йолу хӀума санна хьо чухьаьдда воьдуш вуй хаалахь, оцу дуьнено хьо Ӏехаварах, хьо вахаварах самавала хьажалахь, хӀун а дай, АллахӀ Делаца накъосталла лахалахь хьайна. وصلى الله تعالى وسلم على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. АллахӀ Дала нийса дерг хаза хазна хезачунна царна Ӏамал йинчарах дойла вай. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.